Yağya İsanı suvğa batırıp çıqara, İncil, Matta, üç, on üç, on yedi. O vaqıt Yağyanıñ yanına suvğa batırılmaq içün Galileyadan İordan özeni boyuna İsa kele. Yağya başta onı toqtatmağa istep, Men özüm saña barıp suvğa batırılmaq kerekim, sen ise maña kelgensiñ, dedi. İsa oña cevap berip, Şimdi şay olsun, bizge Allanıñ istegini yapmaq kerek, dedi. Ve Yağya razı oldı. Batırılğan soñ, İsa aman suvdan çıqtı. Şu an onıñ ögünde kök açıldı da, İsa Allanıñ Ruhunı kördi. O, gögercin kibi aşağa enip, oña qondı. Köklerden, Bu menim sevimli Oğlumdır! Men ondan razım! degen ses eşitildi.